constituency along APHLC Youth Wings Jabang ase ke kangni. Ingdeng Kre Troxy BBA ningkan segamai pi mesen pen kapajut. Dabalong solar keron ke BJP kalia tumaphan ke pipon pe. Kardom pini Karbiang long live prime time birta long pen nili sang pijer bon killing pila pen nonar jui tha birtang ton pen. Kivang GMAC kilega hut Mahamaya constituency along APHLC song pen kachapahairun thekja phanpura kedam tang thang ni phai troxier ni Mahamaya constituency along Arnisia Pharman APHLC Youth Wings Jabang atum seke padupon. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC Ratcharia song tum sitame none prangjong nang keleji Karbiang long Autonomous Council kilega hut kachapahai dun pen Karbiang long Autonomous Council along sorkar kang ni dun long ja phanpura kedam tang ni phai troxier ni Mahamaya constituency angkang dong mukak rasinja klam auditorium hall along APHLC Mahamaya Youth Wing satumaphan jabang ase kiamai padupon. Bangso hut APHLC tiri pilam jai sarpo angtong intika thar kachitong dunalong Sipson Hanse APHLC Mahamaya CCMI phu Mongol Singh Teron Hauraghat LA Kongchun Bang Ruby Singh Rong hangatum pendang lok penang an APHLC songjap pula pena songjap yetum chetong dut Karbiang long Autonomous Council tumjong si ahok pen eviction claim chi pulote Uttar Burbil VGR la pen PGR alongta eviction aside claim damno Lapen Karbiang long Autonomous Council atum lapu am kache therelo amit thang lamboy nang chipidun hai hesi lokachar lia song atuma phansi lamboy nang kapapidun lasi Karbiang long Autonomous Council CM lapu anacha kong avelo lapu anacha kong kang dukloma pusi APHLC lamjai sarpo angtong intipen arbokpon Karbiang long ahoya duidat kali Karbiang long along le along an ke chiki betum han ke eviction claim naing puni tum ke ki pojirding piglo asi non itum pulo alang litum bangke non jo ki jutpo election nangali pu non chiklo jo nivel non si muslim tatum han alang litum pu pangthek lor si tatum ke eviction claim chot litum pu bangal an so si claim nang lang po bang la si jong si Karbiang Autonomous Council tum alang litum chi proofing tung chapak lang tung litum ke muslim aphan le karlen chot kali pudang ti claim phin nonte dak PGR VGR pen Uttar Burbil claim phin no pena bigang bong oh claim phin no la claim phin lo putang dani tum chokchi puchi kubiri nili dia cho hangi pini CM tuliram rohang phansi pulo alang li jong si PGR VGR la pen Uttar Burbil long eviction claim phir haipote nili dia cho hangi lake nili dak rar thingno sinili jailo la pen an parliament council tum la pan loka phire ka thire amit hang tum lam nang boy ha hi nang ja thagon ha hi si loga charli asong phansi ni tum phan lam boy nang pa pidun la ke thera ko milo nilitum pipon pachun lo lasi non MEC election hurubangke election kithur puchot kali ilituma inglong aso kache raikom jila so aja kong along youth satum mane kengkam nang chiordun pupuse pini Mahamaya constituency along penang thekje paklang ponlo dong mukak pen semsing inti Karbiang long live Kidam tang ni phai plipen trogar ni an Bethel Baptist Association a hinpen Upper HDP Baptist Church along Ingdeng Kre Troxy ningkan esek amai pi pamanpon Bangso ningkan esek amai pi ahut Christiana ki pi malakhiang neng pi ke thomang deng so ner kebalong pen athepi en ponsi Reverend Miazele Sakrie pen Reverend David Soning tila pen Pastor Linin tokbia tum pen si arnamalam thanpon Bangso amai pi ahut kadokave BBA angkang ke do monduli sirkyap anatum chetong dun rinti Sayang deng ateng pen thang ni phai porni ada por phai troxy malom pen BBMI phu Pastor Linin tong pi pen song alamai thurpon sing narlusini chingwai chingsai paman pon Bangso phi thang ni phai trok mate ki jutsiar ni Pastor Rubindro Terang pen kachephem phu pon mailong BBA Executive Secretary Livingstone Terang pen si kachetong donara phan pachini pon Ki jutsiar ni banghinyar nama ban mate arna masayamu ki klema bang patu maphan evangelist license pajirpon lapen akimia monduli mate Good Shepherd Baptist Church upon Reverend Davidson intipen dengpon Giving is a way of life of a Christian hinya kori nang dengpi ner kep ang nang so isipen troxia longpen athipian ponsi Reverend Miazele Sakrie pensi Jumis Senpen arna malam than pajipon
Bethel Baptist Association Executive Secretary Living Sonterang Pen lamthi nang kijai tu na tengke COVID-19 abur kachiri nang kana jok ong dungarat kachitong nang ji setami un anke pajum pon labang soja megalong kapachun pon ke BBA ke jatun ningkane segamai ke claim pon report hei hui pangrum pon lokisi than pachini pon lang donarat ingdeng kret roxy Bethel Baptist Association ningkane segamai pi EDP Upper EDP Baptist Church alongsi padupon lo COVID-19 penajok ong dungarat kacetong nangji setame unan ke pajumpon si non ladak kadogawe doan bang paroi sira trok sirkep armu alom ansi nilitum cetong cholo tapang so ajai meglong nilitum ke pajunpon lake BBA Bethel Baptist Association keja tu ningkane segamai ki klempon ningkane sek ki klempon report hei hui pangrum pon lo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Rihing amekile damde rong rara tumaphan rong rup kapathe angjia phanpura Surendra Electrical Private Limited atumaphan MLA Rup Singh Teron pen hukum piponsi akejoy pen paron toilo Bonta akejoy pen kiron angjia dimalong rara tumaphan rong along tangka kapachirung hangjo hanghaisi nang mandet Bonta kamang humeme alama bangke BJP songalong jingbedun de pulote solarta nang pipe pusi nang thanpon lo pusi rat pen ningchepon nangli tum phan patum hi ladak solar keron pu lasi kon an sian nam ke hang iglo la sorry free back lo na sorry free get poisa pite pu ke tak talong le partia chol ke long le parti te phang ke pite Kam ke make claim ke dam bom unahut Surendra Electrical Private Limited company dum our side to NC solar ke joy ki pivek nang GLR ki duk ke lap he me jang re hem tu na long pen tangka rum ponsi solar ki pipi kolam ke umda bahabara ra tu pen che khan pon Arabang ke long ne ke long de ne nilitum ke thangna ta chuji ne la nang limen ko sone nilimen ke sarthe sena indapchi rong Nelitung tangka bangke pidun etlo seta a solar bangke kelong dun jine kelong dun dedet pune thangta nelitum chichini nelang lapenan parta BJP Racharya Songkali pulote solar seta me long dun de pusi BJP songja potu nang thante kangda Parti pe na join ni amara inke kali pulonte lanon parti ke dudun de tum ane paisa le du talong di kopi party bang ne BJP dudun nai BJP dudun nang po alo te long po pen BP dun thek the atum congress dun talong be beto pen SC dun talong be det aho umdara habaralong ke do ki dukela arara phan MLA Rup Singh Teron pen ake joy pen rada phan solar ron pu bangke lam jongjong asonsi nang mandetlo athei ron seta ake joy kali tangka suri pli pinangji lapenan parta ki dukela arara phan kali BJP arara phan chotsi bangso solar bangke panong pon chotpo pen ison mang ke photo la pen mi thang suhi la na lo tum hang pon mang la documents tang hang long poisa kon na hum ke sika kep sia ke pen lu lu tok nam ta ho nam ta ho sika kep la tum pon do so pila nam ba Hamren pen Daniel Enghi Karbiang Long Live Lumbajong constituency Nailalunga Hawaralong non puta Karbiang Long Autonomous Council pen thangnat kaching thurasai kedeng de dera job rong phorat chingrum pet pen sarthe phangcho rong along thang troxier ni kachesong asai kedeng pon Ningkan phokep so se rong kachukim rong phorat ningduk chepaklang se no road no vote no land pata no vote no ME school no vote no medical sub center no vote lapen no ringwell no vote pa se ki thepen hangjo si kachesong padopon Lumbajong youth team atumpenta chirap chetodun si Nailalunga Hawar non kachari boma sokar tu bangso rong aphan raptun beknam ji kusi ke hang padopon Bangso long kachetong dun rong khorong asaratum lake sarthe phangchu kangbura terang mojen naiding lapen khejur bona tu Kidam tang election apor hutame candidates atuma phan behai du pom election campaign hut to warnang sada pipo ring tanang pipo laben kapre sonta chichak petang setame non purnita RJ anta theklong lelang kusi
raba tumpen pachini ko non MSC election upon huchong si nanglang konti puti boda bangke larong korata pithe pusi rong asar mekara tumpen ninjerinti doktor ke sepalong lo woi phit tame ladak karbiang long ahem pipen kilometer kre podak naini lung havar long binia anian ta towar ave ni ave lang ave lapen longle pota longle labangke tum cetharak mimi alang lasini li council apan kapachini kang tung manggala hanlo lumba jongo sorata furui chutuk werwe lonhan ke lasi nangli tum phule ke jonghele ingthita ka gonde pusi alang tum matha ko sita isilam nangalang le tum matha nangji arlong ta koyaro te kon lasi ni tum ke non ke lumba jong havar attogan no ke non ke kaching thunang po non ke non kaching thur thep apot ke ni tum ke laso pini pen ke kache song pang chengsi lumbajong arong laso mi bangi chutaran nomji lumbajong yutima hinpen la pusona sai kupi pose den kwana ko make nanglitum charjus la duk dai mene te bons tame nilitum lumbajong arod phan isip kama thapon pen nina lungo habat non puani anta kijuna la ave kachali hemawe la pen de towar ke chelenga phanawe la pen de ason ka freka ching thora ba sai piniani non puani anta kilong non dadak apitha kani tum ningdukpi news report Karbiang Live 20 Battalion CRPF atumpen chipatir pi ponsi diphu matipung long langtuk lapen langang kro mate syntax kim rang ponsi Everester coursing tirang ridengpen kang pupon Kedam tang penangan ni pen prek chamati malong 20 BN CRPF atum civic action ajai mek pen rong ruba phan prek cham kating thura sai kedeng pon boma sonsi diphu mati pungalong kijuna lang misena vi pu pen ajok hadaga rong rara phan lang tuk la pen langang kro mate syntax kim rang ponsi kedam tang thang ni phai truck siar ni Everester coursing terang ari deng pen in pu piduno bangso amai long aluhiaman pen Everester coursing terang diphu bajar committee amai pu tinkring rong pi Commandant 20 BN CRPF Swarn Singh lapen hadak arong SGB lapen rong asaratum chetongdun Bangso mailong aluhiaman pen Everester coursing terang diphu bajar committee maipu tinkring rongpi Commandant 20 BN CRPF Swarn Singh lapen hadak arong SGB lapen rong asaratum chetongdun Bangso mailong Everester coursing terang pen perangkia thengnu nangkaning duna tengke 20 BN CRPF atum pen rong rubalong kijuna lang kavia kisun theklong si alang li tum pen bangso lang tuk la pen langang kru nang pilo lasila bangso lang tuk la pen langang kru phan misen me at pen kai kemat kapang thirjur pen si bipo nang pusi ninjepon halapu diphu bajar committee mai phu tinkring rong pi pen lampi nang kat pachini duna tengke 20 BN CRPF atum pen civic action program pen ladaga rong rara phan kijuna lang ki pipona pot akiro ki pajero pusi ninjepon ini dak matipung rong paralong rong CRPF 28 Battalion CRPF ahin pen civic action program aso civic action program ahin pen dak kijuna lang naso rong rada phan ki pipon naso long ini alang itu kan kami suri kardom pasilo ladak ko anni kijuna lang kisung asurong araratum sila surong araratum kijuna lang katura theklong si 28 Battalion CRPF ahin pen ring la pen det ke submersible la pen ko anni kang cheng ho dong an pin pendak athakan atum la submersible pen nak nang pon lo ladak pen si dak do rong rat ka do wian stami kijuna lang mesen penjun pomik lo pini arni kime arni lo athela mang to la an kan kon pula ne tum kijuna lang kesik sak na job sidame pini arni bang ke la India Army mate CRPF lo alang tum bang penang kerap tang da lo bon stamenon pini le thota ele tum la lang our side pensi nang pf klem pamelo la se pini ke opening arni lo la se kado go ve rat phan stame nili mohajong da juningri lo je il tuma hompotilu news report Karbiang Live
Tang te pini prime time abirta kala ponsi kang tonik lo dumi thak me kardon.